El beso llegó como un trueno en la quietud de la noche. Sus labios contra los míos en la penumbra del balcón. Y en ese instante, 10 años de silencio se rompieron en un torrente de sal y deseo. Fernando. Mi jefe. Mi tormento. Mi todo. Se apartó con los ojos vidriosos, murmurando un lo siento que me destrozó más que cualquier rechazo. Pero yo no podía dejarlo ir, no después de haberlo amado en las sombras de Melilla. Esa ciudad atrapada entre dos mundos. Como yo entre el deber y el corazón. Me llamo Javier. Aunque en la oficina todos me conocen solo como el asistente. 10 años al lado de Fernando Ruiz. El abogado más implacable de Melilla. Defendiendo a los inmigrantes que cruzan la frontera desde Marruecos. Peleando contra la burocracia española que los devora vivos. Melilla es un puño de España en África. Un laberinto de murallas renacentistas y barracas modernas. Donde el olor a tajines se mezcla con el salitre del Mediterráneo y el humo de los motines lejanos. Aquí. La vida es una frontera perpetua, entre el calor sofocante del día y la brisa traicionera de la noche. Entre la lealtad fingida y los secretos que queman por dentro. Empecé como su pasante en 2015. Un chico de 22 años recién llegado de Málaga. Con sueños de justicia social y un corazón que latía demasiado fuerte por los hombres equivocados. Fernando tenía 35 entonces. Alto. Con esa mandíbula cuadrada que parecía tallada en las rocas de la playa de la Vieja. Ojos negros como el petróleo que derramaban en las costas cercanas. Y una sonrisa que reservaba solo para las victorias en el tribunal. Javier. Tú serás mis ojos y mis manos. Me dijo el primer día. Y yo asentí. Ignorando cómo su voz grave me erizaba la piel. Pensé que era admiración profesional. Qué iluso. Los años se deslizaron como arena del desierto que a veces sopla desde el este. Me convertí en indispensable, organizaba sus expedientes. Traducía documentos al árabe. Lo acompañaba a las reuniones con ONGs en el Café Central. Donde el temoruno se servía en vasos altos y las conversaciones sobre derechos humanos se entretejían con chismes locales. Fernando era un torbellino, defendía a familias sirias que llegaban en pateras destrozadas. Gritaba en los juzgados contra los funcionarios que sellaban deportaciones injustas. Y por las noches. En su piso en el Real. Bebía vino tinto de Rioja hasta que sus hombros se relajaban y contaba anécdotas de su infancia en Granada. De un padre estricto que lo había forjado en hierro. Yo lo observaba todo. Memorizaba cada gesto, como se pasaba la mano por el pelo cuando estaba frustrado. Como su risa retumbaba como un cañón en las murallas. Enamorarme fue inevitable. Pero lo mantuve enterrado. Melilla no es Madrid, aquí. El escándalo viaja más rápido que el viento siroco. Ser gay en una ciudad donde la mezquita y la catedral se miran de reojo ya es un riesgo. Serlo y amar al hombre más visible de la abogacía local sería un suicidio. Así que me convertí en su sombra leal. En el amigo que nunca cruzaba la línea. En el que preparaba su café solo. Fuerte. Sin azúcar. Cada mañana. Pero había grietas. Miguel entró en escena hace 5 años. Como un espejismo traidor. Miguel López. Periodista freelance. Con esa piel morena heredada de su madre marroquí y ojos verdes que brillaban como las luces de la frontera por la noche. Lo conocí en una manifestación contra el cierre de la valla, Fernando defendía a los activistas. Y Miguel cubría la historia para un medio independiente. Se miraron. Y algo chispeó. Es un buen tipo. Me dijo Fernando después. Con una sonrisa que me heló la sangre. Pronto. Miguel se convirtió en habitual, cenas en el restaurante El Farolillo. Donde el pulpo a la gallega se compartía con confidencias. Y yo. Siempre el tercero en discordia. Facturaba las notas de cena como gastos profesionales.
Al principio. Lo odié en silencio. Miguel era todo lo que yo no era, audaz. Con un cuerpo atlético de quien corre maratones por la playa de Caballa. Y una lengua afilada que destrozaba a los hipócritas en sus artículos. Pero Fernando lo necesitaba, Miguel le daba alas. Le recordaba que la lucha no era solo papeleo. Sino fuego en las venas. Yo era el ancla. Él el viento. Y en las noches solitarias en mi pequeño apartamento en el barrio de la Victoria. Con el ruido de los transeúntes borrachos subiendo desde la calle. Me preguntaba si Fernando lo besaba como yo soñaba hacerlo, con urgencia. Con hambre acumulada. La primera grieta grande fue en 2020. Durante el colapso de la frontera. Miles de marroquíes menores cruzaron la valla. Y Melilla se convirtió en un caos de tiendas de campaña y helicópteros. Fernando no durmió en semanas, yo tampoco. Preparaba briefs legales a medianoche. Mientras él coordinaba con abogados en Madrid. Miguel estaba allí. Filmando documentales crudos que exponían la brutalidad policial. Una noche. Exhaustos. Nos reunimos en la oficina, papeles por todas partes. El aire cargado de humo de cigarrillos y café frío. Fernando se derrumbó en el sofá. Y Miguel le pasó un brazo por los hombros. Lo estás haciendo bien. Amor. Murmuró. Y el mundo se me cayó a los pies. ¿Amor? Esa palabra. Dicha tan casualmente. Me golpeó como una ola en la playa del Rebellín. Me excusé. Salí al balcón que daba a la bahía. Y vomité el asco y el dolor. No era celos simples, era la confirmación de mi invisibilidad. Fernando nunca me miró así. Para él. Yo era Javier. El eficiente. El discreto. Regresé. Fingí una sonrisa. Y seguí trabajando. Pero desde entonces. El secreto se pudría dentro de mí. Empecé a distanciarme sutilmente, llegaba tarde. Respondía con monosílabos. Fernando lo notó. Javier. ¿Estás bien? Pareces un fantasma. Le mentí, solo el estrés. Mentira tras mentira. Como las que él combatía en los tribunales. Miguel se volvió más presente. Se mudó al piso de Fernando. Y yo organizaba sus viajes, vuelos a Rabat para entrevistas. Hoteles en Tánger. Una vez. Encontré una nota en su escritorio, gracias por anoche. Te amo. M. La arrugué en el bolsillo. La quemé en el fregadero esa noche. Lágrimas mezclándose con el humo. ¿Por qué no le digo nada? Porque lo perdería todo, el trabajo. La rutina que me mantenía cerca de él. La ilusión de que algún día. ¿Qué? ¿Me elegiría? Ridículo. En Melilla. Los sueños se evaporan con el sol del mediodía. El conflicto estalló en pequeños fuegos. Discusiones en la oficina, Miguel acusaba a Fernando de ser demasiado blando con los clientes ricos. Yo defendía su equilibrio. No entiendes la presión. Miguel. Le espeté una vez. Y él me miró con esos ojos verdes. Como si me midiera. Tú solo obedeces. Javier. ¿No te cansas de ser el perrito faldero? Fernando intervino. Pero el daño estaba hecho. Empecé a sabotear sutilmente, retrasaba correos de Miguel. Olvidaba invitarlo a reuniones. Patético. Lo sé. Pero el amor en silencio es un veneno lento. Y entonces llegó la noche del beso. Era finales de octubre. El aire cargado de jazmín y sal. Habíamos ganado un caso grande, un joven marroquí. Amé. Salvado de la deportación.
Celebramos en el balcón del piso de Fernando. Con Miguel ausente por un reportaje en Ceuta. Solo nosotros dos. Una botella de manzanilla y la luna llena sobre la bahía. Hablamos de todo y de nada, de la infancia en el sur. De cómo Melilla nos había atrapado como una amante posesiva. Él estaba ebrio. Vulnerable. ¿Y yo? Yo lo miré demasiado tiempo. ¿Sabes? Javier. Sin ti. Estaría perdido. Dijo. Su mano en mi hombro. El calor de su palma me quemó. Tú eres mi familia. Familia. No amante. Pero el vino soltó mi lengua. Fernando. Hay algo que debo decirte. Las palabras se atascaron. Pero sus ojos me urgían. Te amo. Desde el primer día. Silencio. Luego. Él se inclinó. Y sus labios tocaron los míos. Fue suave. Tentativo. Como si probara un fruto prohibido. Mi mundo explotó, respondí con 10 años de hambre. Mis manos en su nuca. Su aliento a vino y tabaco. Pero se apartó. Dios. Javier. No puedo. Lágrimas en sus ojos. Miguel. Y yo. El rechazo me atravesó. ¿Por qué? ¿Por él? La ira brotó. 10 años. Fernando. He sido tu sombra. Tu todo. ¿Y eliges a ese oportunista? Él palideció. No es tan simple. Miguel me entiende. Me desafía. Tú. Tú eres seguro. Seguro. Como un mueble. Me fui esa noche. Tambaleándome por las calles empedradas del centro. El eco de sus labios en los míos como una maldición. Los días siguientes fueron un infierno envuelto en rutina. Llegaba a la oficina en el barrio del Real a las 7. Con ojeras como las noches sin dormir. Y fingía normalidad mientras archivaba documentos sobre extradiciones. Fernando evitaba mi mirada. Enterrado en briefs legales. Su voz ronca solo para llamadas urgentes. Miguel regresó al tercer día. Ajeno a todo. Con fotos de la frontera en su cámara, niños magrebíes escalando alambradas. Guardias con porras en alto. Fernando. ¿Mira esto? Necesitamos publicarlo ya. Exclamó. Besándolo en la mejilla. Yo tragué bilis. Respondiendo correos con dedos temblorosos. El secreto del beso se convirtió en una bomba de relojería. Lo guardaba como un ladrón guarda el botín robado. Reviviéndolo en momentos absurdos, mientras servía café en la máquina expendedora. O al ver su silueta contra la luz de la ventana. Recortada como un santo en las procesiones de Semana Santa. Melilla bullía a nuestro alrededor, el mercado de la Loma de las Flores lleno de especias y regateos. Las gaviotas chillando sobre el puerto donde atracan los ferries a Málaga. Pero para mí. El mundo se había reducido a esa oficina en la calle General Macías. Con sus paredes amarillentas por el humo y el peso de lo no dicho. Necesitaba confrontación. Una semana después. Lo acorralé en el archivo. Entre estanterías polvorientas de expedientes amarillentos. Tenemos que hablar de esa noche. Él suspiró. Pasándose la mano por el pelo. Javier. Fue un error. ¿El vino? El cansancio. ¿Error? Me besaste. Fernando. ¿O soy yo el que se lo imagina? Su rostro se endureció. Esa máscara de abogado que usaba en los tribunales. Miguel es mi pareja.
Llevamos 3 años. No puedo traicionarlo. Traicionarlo. No a mí. Sino a él. La furia me cegó. ¿Y yo qué soy? ¿Tu muleta? Tu secreto sucio porque en esta ciudad. Amar a un hombre como yo es demasiado complicado. Él retrocedió. No es eso. Tú eres. Importante. Pero Miguel me hace sentir vivo. Vivo. La palabra me apuñaló. Recordé las noches en que lo había visto exhausto tras un juicio perdido. Cómo le preparaba infusiones de manzanilla y lo escuchaba desahogarse sobre su padre. Ese militar granadino que lo había repudiado por debilidades. Fernando nunca había salido del closet del todo, en Melilla. Con su mezcla de catolicismo devoto y islam conservador. Era más seguro ser el soltero empedernido. Miguel lo había sacado de su caparazón. Lo arrastraba a fiestas en la playa de los Cárdenas, donde la música flamenca se mezclaba con ritmos nahua. Yo, en cambio, era el refugio, silencioso, predecible. Entonces déjame ir, le dije. Voz quebrada. No puedo seguir siendo tu fantasma. Él dudó. Y en ese silencio vi el conflicto en sus ojos, lealtad versus deseo. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso como el viento levante. Intervino. 2 semanas después. Miguel descubrió el beso. No por nosotros. Sino por un maldito descuido, una servilleta arrugada en la papelera del balcón. Con una mancha de lápiz labial que yo había usado esa noche, un capricho tonto. Un intento de sentirme deseable. Él la encontró limpiando. Olió el perfume barato que usaba. Y ató cabos. La confrontación fue en el piso. Esa noche de lluvia torrencial que azotaba Melilla como lágrimas divinas. Oí los gritos desde el pasillo. Donde esperaba con una excusa de documentos urgentes. ¿Con Javier? Mi mejor amigo. ¿Fernando? La voz de Miguel era un látigo. Fernando balbuceaba, fue un error. Amor. Por favor. Entré sin pensarlo. Atraído por el caos como una polilla a la llama. Déjalo. Miguel. Fue mi culpa. Él se volvió hacia mí. Ojos llameantes. Tú. Siempre ahí. Acechando como un cuervo. ¿Crees que no lo veía? Tus miradas. Tus ayudas extras. Eres un traidor. Traidor. La palabra resonó en las paredes modernistas del salón. Con vistas a la fortaleza de la Concepción. Fernando se interpuso, basta. Los dos sois importantes para mí. Pero era tarde. Miguel agarró su chaqueta. Lanzó una última mirada, elige. Fernando. O él. O yo. ¿Y se fue? La puerta cerrándose como un veredicto final. Fernando se derrumbó en el sofá. Cabeza entre manos. Me senté a su lado. Tentado de tocarlo. Pero me contuve. Lo he perdido todo. Murmuró. No. Le dije. Voz suave. Me tienes a mí. Él levantó la vista. Y por un segundo. Vi el abismo en sus ojos, miedo. Culpa. Anhelo. Me besó de nuevo. Esta vez con desesperación. Como si ahogara el dolor en mi boca. Respondí. Pero en mi pecho. La semilla del resentimiento ya germinaba. ¿Era yo su premio de consolación? ¿O algo real? Los días siguientes fueron un limbo dulce amargo. Miguel no regresó.
Pero sus artículos empezaron a aparecer en la prensa local, feroces críticas a la oficina de Fernando, insinuando conflictos de interés en casos de inmigración. ¿Qué coño? Exclamó Fernando al leerlo en el Faro de Melilla. Está herido. Pero esto es bajo. Llamé a Miguel, suplicando una tregua. Nos encontramos en el Parque Hernández, bajo los ficus centenarios donde las parejas pasean al atardecer. Él fumaba. Mirada dura. Te odio, Javier. no por amar a Fernando, eso es humano, sino por robarlo a hurtadillas. 10 años callado. Y ahora lo destruyes todo. No lo robé. Él me eligió. Mentira. Miguel rió amargamente. Él te compadece. Eres su culpa católica. El pobre gay que salvó de la soledad. Pero yo lo amo de verdad, lo desafío. Lo hago crecer. Sus palabras me desarmaron. ¿Era eso? ¿Piedad disfrazada de afecto? La duda me carcomió. Empecé a espiar, revisaba el teléfono de Fernando cuando dormía. Encontraba mensajes no enviados a Miguel, vuelve. Por favor. Fue un error. Error. De nuevo. El resentimiento creció, alimentado por las noches en que hacíamos el amor en su cama. Su cuerpo fuerte contra el mío. Pero sus ojos ausentes. Perdidos en remordimientos. Melilla conspiraba, en el mercado. Oí chismes de el abogado y su nuevo amante. Miradas acusadoras en la catedral durante la misa dominical. Fernando se volvió paranoico. Cerrando cortinas. Evitando bares como el Cortijo. Esto nos destruirá, me dijo una noche, mientras la lluvia golpeaba las ventanas. Tal vez deberíamos parar. Pánico me invadió. No. Lucha por nosotros. Pero el verdadero conflicto estalló con el caso de Ahmed. El chico que habíamos salvado. Miguel. En su rabia. Filtró documentos sensibles a un rival, pruebas de que Fernando había aceptado donaciones, de una ONG dudosa. Escándalo en los titulares, corrupción en la frontera, ¿el héroe de Melilla es un fraude? Fernando lo negó todo. Pero el daño estaba hecho. Clientes huyeron. La prensa acampó fuera de la oficina. Es Miguel. Él lo hizo para joderme. Gritó Fernando, destrozando un jarrón de cerámica andalusí. Yo lo calmé. Pero en secreto. Dudaba. ¿Y si Miguel tenía razón? ¿Y si yo era el destructor? La noche del clímax. Una tormenta sahariana azotó la ciudad, arena roja cubriendo las calles. Vientos que aullaban como almas en pena. Fernando y yo nos refugiamos en su piso. Velas parpadeando en la oscuridad. Necesito saber la verdad, le dije. Voz temblorosa. Sobre Miguel. Sobre nosotros. Él se levantó. Sombra contra la ventana. Miguel y yo. No era solo amor. Él tenía deudas. Javier. Me pedía dinero para sus proyectos. Y yo. Cedí. Esas donaciones eran para él. Disfrazadas. Confesión. Traición doble. ¿Me usaste a mí también? El beso. Todo. ¿Para olvidar tu culpa? Lágrimas en su rostro. Al principio. Sí. Pero contigo. Es real. ¿Te necesito? Pero la puerta se abrió de golpe. Miguel. Empapado. Con ojos enloquecidos.
Lo sé todo. Fernando. Las donaciones. Las mentiras. ¿Y tú? Javier. ¿Creías que no lo descubriría? Traía pruebas, correos impresos. Extractos bancarios. La habitación se convirtió en un tribunal improvisado. Gritos. Acusaciones. Miguel reveló que Fernando le había prometido matrimonio civil. Una farsa para calmar su inseguridad. Yo grité que era un manipulador. Fernando. Acorralado. Confesó, amé a ambos. Pero de formas distintas. A Miguel por la pasión. A ti por la paz. Y lo perdí todo por cobardía. El caos culminó cuando Miguel, en un arrebato, lanzó los papeles al aire. Eres un hipócrita. Fernando. En esta ciudad que devora sueños. ¿Y tú juegas con corazones? Yo. Ciego de rabia. Lo empujé. Cayó contra la mesa. Un corte en la frente, nada grave. Solo un rasguño. Pero el horror en sus ojos me paralizó. ¿Fuere? Susurró Fernando. Voz rota. Miguel se fue. Y con él. El último hilo de dignidad. La tormenta pasó. Pero el desierto que dejó en nosotros fue peor. Melilla amaneció envuelta en un velo rojo. Las murallas cubiertas de arena como heridas abiertas. ¿Y nuestra oficina? Un mausoleo de silencio. Fernando canceló audiencias. Se encerró en su piso con botellas de anís del mono y recuerdos que lo devoraban. Yo iba cada día. Cocinaba potajes de garbanzos como mi madre en Málaga. Le hablaba de casos pendientes. Pero mis palabras rebotaban en las paredes como ecos vacíos. El escándalo creció, investigaciones policiales. Artículos en El País llamándolo el abogado caído. Perdió clientes. Amigos, hasta el café central. Con su aroma a menta y pan de pita. Se volvió territorio hostil. Yo cargaba el peso solo. Organizando defensas. Mintiendo a los periodistas que acechaban en la puerta. Pero el corte en la frente de Miguel me perseguía, un moretón púrpura que vi en una foto suya en Instagram. Acompañada de un caption, la verdad duele más que los golpes. Culp. ¿Era yo el villano? 10 años amando en silencio me habían convertido en un extraño para mí mismo, celoso. Posesivo. Capaz de violencia. En las noches. Solo en mi cama. Revivía la escena. Preguntándome si el amor verdadero libera o encadena. Melilla. Con sus fronteras invisibles. Reflejaba mi alma, dividida entre España y África. Entre deber y deseo. Fernando emergió del abismo una quincena después. Demacrado pero resuelto. Tenemos que hablar con Miguel. Dijo. Mientras paseábamos por la playa de la Marina. El mar lamiendo la arena con olas perezosas. Esto nos está matando a todos. Acepté. Aunque el pánico me atenazaba. ¿Perderlo de nuevo? Pero el amor. Ese tirano. Exige sacrificios. Contactamos a Miguel a través de un amigo común. Un cafiero en el barrio de los empleados. Nos reunimos en un local neutral, la taberna El Torreón. Con sus azulejos sevillanos y el olor a gambas al ajillo. Él llegó puntual. Vendaje en la frente. Mirada endurecida por semanas de rabia. El diálogo fue un duelo de almas. Miguel empezó, me filtré los documentos porque quería que pagaras. Fernando. Por usarme. Por prometer un futuro que sabías falso. Fernando asintió. Voz grave. Lo sé. Fui cobarde. En Granada. Mi padre me enseñó a esconder todo,
el deseo, la debilidad. Contigo. Quise ser libre. Pero volví a las sombras. Luego me miró. ¿Y contigo? Javier. Te herí peor. Te mantuve cerca por egoísmo. Por el consuelo de tu lealtad. Ese beso no fue piedad, fue el reconocimiento de lo que negaba, que te amo. De una forma profunda. ¿Callada? Lágrimas picaron mis ojos. Amor. Por fin. Dicho en voz alta. Miguel rió. Amargo. Bonito. Pero tarde. Me voy de Melilla. Tengo una oferta en Barcelona. Cubriendo migración en el Ebro. Silencio. Luego. La confesión que lo cambió todo, ¿sabes? Javier. Te envidiaba. Tu paciencia. Tu devoción. Pensé que eras débil. Pero eras el fuerte. Sus palabras me desarmaron. Extendí la mano, él la tomó. Lo siento. Por el empujón. Por todo. Él asintió. Y yo por sabotearos. El amor nos vuelve monstruos. Fernando nos miró. Ojos húmedos. Perdona a ambos. Fui el puente que se rompió. No hubo reconciliación romántica esa noche. Miguel se fue a Barcelona una semana después. Con un abrazo final en el aeropuerto de Melilla. Donde los aviones rugen sobre el estrecho. Cuídalo. Me dijo. Y cuídate a ti. Fernando y yo empezamos de cero, terapia con un psicólogo en la Cruz Roja. Caminatas por las modistas donde el sol besa las torres almohades. Conversaciones honestas sobre miedos. Él admitió su bisexualidad reprimida. Yo mis inseguridades de crecer en un sur homofóbico. El escándalo se desinfló, las donaciones eran grises. No negras. Y la oficina revivió con casos nuevos, una familia argelina. Un activista saharaui. Meses después. En una noche de luna llena sobre la bahía. Volvimos al balcón donde todo empezó. No hubo vino, solo nosotros. Envueltos en una manta contra el viento. 10 años valieron la pena. Murmuré. Mi cabeza en su hombro. Él me besó la sien. No fueron 10 años de silencio. Javier. Fueron 10 años de construcción. De nosotros. Hicimos el amor esa noche. No con desesperación. Sino con ternura, cuerpos entrelazados como las raíces de un olivo centenario. Susurros en español y bereber aprendido en la frontera. Melilla siguió siendo frontera, motines lejanos. Vientos traidores. Pero en nosotros. La paz. Miguel nos escribe postales desde Cataluña. Bromas sobre los locos del sur. No es un final de cuento, la vida no lo es. Pero es humano, forjado en traiciones. Curado en verdades. Aprendí que el amor no es posesión. Sino elección diaria. Y en esta ciudad suspendida entre mundos. Elegimos ser libres. Juntos.